Mau lihat ma di hamuna raja ni boru nami. Duna manomu hami tu bogu ni alaman nami. Sia kami hula-hula muna marga tapu bolon. Amang permusik nami. Gabe mang gabe. Las rohan nami marulupul untuk dinami di partikianon. Gabe mang gabe. Ale raja nami adoro subit tahami godang nami. Tamaro don tamaliati to mata padingkan bahasa. Di siala salah si rohan na bahasa ni tonga-tonga ni keluarga nami. Keluarga besar. Dua si hubil boru bere tak keluarga tapu bolon. Di ingananon. Ala ido saluhun na stop kan ada yang gadok naulion. Terlumobi di hita pangisini pertibion. Aduh lo kau maraja nami. Asa do na sila si panggonggom dia ulaw nami sadarion. Terlumobi do punami to si hubil boru bere ba bere. Na adong di ingananon. Aduh lo kau ma pada nami. Mau lihat ma amang pada nami. Atong sebon nami berwa kesituan na torop. Na lihat na lolo. Amata raja do inata sori pada. Baik kamu mamang. Aduh lo kamu ma tu amata raja inata sori pada. Na lihat na lolo. Gabe jala horas. Marmula do nauli, marmula do akan adenggan. Alani amang. Aka marmula nauli akan adenggan. Baik kau amang godang mula-mulai. Gabe mang gabe. Mau lihat ma amang pada nami. Dengan kamu godang mula-mulai. Sosok pahami na lihat na dulu. Situan na torop. Naksongoni kau tangan nami. Na adong di ngana di boguni alamanon. Baik kau amang godang sobai. Gabe mang gabe. Amang pada nami nung emek kamu godak sobai asal lihat kami akan ulun darenggan terlumobi lah sewana di partikianon baik kamu amang godang mangaliati Gabe mang gabe.
lihat mamang pad nami. Nung gabe kamu Gabi. godang mga liati. Hatan itu madok. Tinahui na mual tiyo binatu panuhatan. Baik kau mamang godak si tiyo tiyo. Basa dadamang matu hasatan ni. Gabi manggabi.